Rong Arak Ronghang Rongbong along Karbi Recho bat tanglo. Rongphli BJYM Mondal Committee atum chelangsi World Tourism Day amen pen kepangthir asai kedeng. Chinthong LAMPS along ningkan esek pen ephong amei kangni. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Akehai Longsing Ronghang Karbi Recho pindeng sumpot pen Rong Arak Ronghang Rongbong Tharve Jangphong akengri methang aboha along kengkam pale damtanglo. La alangli henlo non ilitum Karbi arecho lo. Alangli sarbura amen karlitang Lindok Ronghang asopo Longsing Ronghang mate non Karbi Recho anghoi kekhi ponji abangphu la alangli henlo. Abarim a-Karbi Recho karlitang Ramsing Ronghang labangso pirthe pen damjoi aphi puthot alangli dunlar Recho anghoi keparjap ponthuji abaha akehai Longsing Ronghang aphan Arnam pharo pen Chiti achiklo niphai 27 arni sipong phung pontanglo. Aron ateng pen alangli boha Hamren Rongchingdon along Rokom Rani Recho pu angdeng kepaman pon along longri 12 pen chenglok kaprek kaprek ahavar hapat along penta ardi kepidun theklong. Non a-Karbi Recho akehai Longsing Ronghang alangli ke karlitang Lindok Ronghang asopo angbong pen ahemari po iklo. Karlitang Lindok Ronghang alangliphan ke ilitum madu ta chini. Alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council along Deputy Chairman anghoi kemandun abangphu lo. Rong Arak Ronghang Rongbong Arnam pharo pen kedamtang 2023 arni Paipai chiklo niphai 10 arnisi Karbi Recho abanta akehai Longsing Ronghang aphan kove banta piponlo. Bangso Recho abanta kepajir pon ateng pen Chiti achiklo niphai 26 lapen 27 mate la nini apor pathik pen Rokom Recho arani paman pon. Khei ajutang jubat mate nim rokom ansose neli kangthur ponji aphan neli bor-i ponpo pusi pherangke atum athengno thirklong alamthe nangchechak dunlo. Lalo pini kedamtang Paipai tarik 10 si alang pharo ni pharo atum pen neli banta ra ponlo. Lasi pini nithot atumi pen pini Chiti nithot si pini kerkong pilo. Kompi sudah pen, jadi kan, rong baji kong, rong raka kong. Rong apa pen lebih, apa kita holo. Tapi rong kan itu, pokoknya itu bukan kaya. Apa sih, pakai apa? Ini sore, pikiran, pilihan sita, ini sore yang nanti lupa. Lapen tang ke isi itum akhei mate itum atang jubat nim rokom lahai lama ki pen tang ke boi bon. Karbi Recho aphan Supong Rumar phungdet pen sangtar kelang ajaimek angdeng along pinpo atumsi vo sangtar kelang ajaimek mesen pen pachun pon iklo. Vomut vokan aputhak pinpo atum pen nangpachinidun alamthe lapuson henlo. Ahok lo, neli non Karbi Recho aphan Rokom Rani Recho atum anam pharo pen vanglo lapen neliphansi Hemphu Karbi nangtanglo lapen arsi pilo amu akam ke, Hemphu avo abang parvi phra, Mukrang avo abang parvi phra, Rasunya avo ta parvi sita nangtanglo. Alo neli president neli. Rong Arak Ronghang Rongbong along non aphurun arecho helo ardi doklong abangphu lo. Bisar kidar anparta ketok kelang ahin anat le nangli langdam seta non aphurun karludun ilitum a-Karbi arecho abangke thangnat ning kebidun ason ave binong. Athe alangliphan recho atheng kangvai lake apun achak thirklong binong. Bangso pen ajok Umaha Rapati Sar Habe atum pen ning karong nangchipidunsi Karbi apoho lapen alangli kai ajon ik un-e pin aharlung kengdo ehong pajirdunlo. Lasonsi Karbi rechopi aphan abangta harlung kengdo ehong lapen jamborong epak pajirpon. Umaha Rapati Sar Habe atum pen pherangke atum aphan lamthe isi pen kepachini lamthe arju-ik sinang. To aphrangsi Karbi Anglong Live pherangke atum aphan neli ahin Umaha Rapati Longri Sar Habe Amei ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lapen pini nelitum abangke ahokpet abangke dak Umha Rapati alongri longri committee sar habe committee penlo neli kevang abangke. Lasi nelitum pini bangso arecho aphan manpeng kipidun alamthe abang lahelo, Arnam pharo rong arak pen kevang Arnam pharo atum bangso arecho aphan atheng kangvai abangke nelitum Umha Rapati longri sar habe amei ahin pen chedondun pamelo lapen alangli abangke apun achaklo nelitum ketheklong an abangke. Lasi ansose ephrang kekhi kedam kerok keran bangso Karbi Recho, Ronghang Rongbong rong arak damdet pen Karbi akhei aphan penang an akimi akam keklem unji pu nelitum ning kamatha do Umha Rapati longri sar habe amei ahin pen. Isi phurkimo along penle nangli lang munthi damlo pulote, akehai Longsing Ronghang aphan Karbi Recho amanpeng kebat arni suri suri arat atum kachetodun anparta Hamren rongsopi arat aphan kapanong Central Hall labangso ahem ta Recho amanpeng kebat arnisi ingpupon iklo. Central Hall athengno along tirim teram keplangtang abarim arecho mate Bonghom Ronghang lapen alangli chor rechopi aphan ta kumlin mesen pen selam ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen ta non aphurun Karbi Recho aphan ihum mesen akimi ahem konglong kepajir ponji alamchak CEM Doctor Tuliram Ronghang paklang pon. Neli lam aphan oilo, pini ke alangli Recho kechengsi anghoi lo lapen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta Kathar Bora ke aphrang aban agari lo, lapen ke non Karbi Recho aphan ke akimi petsi nang abang ke pilo Karbi Recho aphan. Agari ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi dak ke pini hodai ponpo, lasi Recho aphan ilitum adok ta manpeng pinangji, lasi Recho pulote ilitum adok anuttin tame ilitum manpeng pisi kroi nangji, lasi neli hiyek pen lasi thanik cholo kardom. Lasonsi abarim a-Karbi Recho Ramsing Ronghang aphan kipi pontang labangso ahem konglong abangke Botor akuru Kathar Bura aphansi puthot hodai pon ikpo. Karbi Recho Longsing Ronghang Rokom Rani man kebat arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli ta nangkachetongdunji abirta dolo. Bonta alangli methang asai kesik ikjit pen ajok Karbi apoho epak nangcheludunsi MP Horen Sing Bey pensi labangso apoho recho akehai Ronghang asangho aphan arvak pon iklo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang sangho, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, MLA Dorsing Ronghang pen chenglok penang manpeng kedo MAC, VDC chairman atum ta chetongdun. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. World Tourism Day amen pen kepangthir asai dengdun nangji pu Bharatiya Janata Yuva Morcha Karbi Anglong District Committee atum kapinkhat ateng pen BJYM Mahamaya Korkanthi, Howraghat mate Howraghat lapen Langhin Mondal Committee atum chelang rapetsi Paklongkam Dikrutpi alangsun kejui kelang adim along kepangthir asai keklem pon. Kedamtang Chiti niphai 27 arni Mahamaya Korkanthi, Howraghat mate Howraghat lapen Langhin BJYM Mondal Committee atum chingrumsi Paklongkam Dikrutpi alangsun kejui kelang adim along kepangthir asai keklem pon. Bangso kepangthir asai kedeng pon penang an hor abong mate sisa chet heihui thoila phot throk an pangrumsi var ponlo. Lasi lahai bong sisa heihui kevar thap thedetji aphan hadak kejui kelang aphan kevang atum aphan pachini pon. Bangso kepangthir asai kedeng pon along BJYM KADC maiphu Jiten Bey, Korkanthi Mondal Probhari Harmon Sing Ingti, Mahamaya Mondal SAHA Probhari Sanjoy Kro, Korkanthi BJYM Mondal maiphu Rajiv Killing, Mahamaya BJYM Mondal maiphu Longbor Teron, Howraghat mate Howraghat BJYM Mondal maiphu Robinson Ingti, Langhin BJYM Mondal maiphu Mrinal Basumatary atum pen danglok penang an BJYM atum chetongdunsi kepangthir asai penang an klem ponlo. Halapu BJYM Duarbagori atum ahin pen sitame World Tourism Day pen pachetongdunsi Kaipholangso alangsun along kepangthir asai klem ponsi kevang atum do-an sitame bangso alangsun kepangthir jir pen kejui kelangji aphansi choningri pon. Si pini abangke World Tourism Day along kepangthir asai le klem lonang pu chedon si pini abang nelitum dak labangso Beloghat alangsun along nelitum vanglo. Lasi pini asonson World Tourism Day arni pachetonsi nelitum la kesaphai asai keklem abangke lason along abang uniqueness isi theklong hedi, athema prekjak. Athema lason kepangthir asai abangke kaprek kaprek along penang an nelitum theklong. Tame lason langsun along kepangthir abangke jumo. Lasi isi abangke la rat aphan ta isi koson lo awareness lapu ta kelanglo. Dolamara pen Arjison Rongphar lapen Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 27 arni, Sarsing Bongrung Memorial English Academy ahem along MS Chinthong Lamps Limited along ningkan esek amei mate Annual General Meeting 2023 lapen 2024 amei padopon. Bangso AGM amei kangnipon ahut Chinthong Lamps Limited ameiphu Longsing Kro kachepahemphupon amei along chunbang Darsing Hanse ahin pen mei kepha alamthe jaipon. Bangso ahut cooperative asaikam Hamren pen Inspector Auditor ARCS Dhiren Kro pen Chinthong Block Education Board Chairman Bidya Sing Tisso pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso amei along kedamtang aningkan ahut keklem kedam asai amo aputhak lapen kevangjilang arni bangso lamps aphan koson pensi kepachingthurponjima bangso aputhak mei along chingki chethanpon lapen anparta dihin amo aputhak sitame ardi dojot pen chingki chethanpon intin. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Eastern Range Bokajan Forest Ranger Nixon Ronghang methang jongjong aning keme pen Hanjanglangso Press Club aphan kedamtang Chiti niphai 27 arni hijab mate fence akerap pajirpon. Sonsi kedamtang niphai 27 arni, arni kangsam apor Hanjanglangso Press Club asai hem along kedo pherangke atum kephang-ok pen kepajokji aphan pu mathaponsi Eastern Range Bokajan along Ranger Nixon Ronghang methang jongjong akhi adat pen chepadamsi kerap pajirdam. Bangso ajok HPC along meiphu Klengdun Terang, dunmeiphu Bisnu Lekthe, kongchunbang Projen Terang, sai hem chunbang Rajivson Rongpi, pangrum chunbang Sarkuru Bey atum pen HPC along kedo apherangke klembangphu atum pen Ranger Nixon Ronghang aphan akero pi pajirponthu. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang pini adap apor ahut joijoi pen birta kelong ateng pen tovarpi kiri tarlip asai kedengbom ahut AS02J 2001 I20 gari along pen honthe meme heroin kenepdunlong. Bangso asai kedeng ahut ASP kapinkhatpon ateng pen Khatkhati OC kejapon along Khatkhati Police Staff pen danglok CRPF atum chelangsi bangso tovarpi kiri tarlip asai dengponlo. Bangso ahut inut I20 AS02J 2001 agari along kiri tarlipdun ahut honthe meme plastic sabun ahom kadokave hom 45 longponlo. Kelongponlok asabun ahom along pen kadokave gram 575 aheroin longpon. Bangso along kacherapdun abangphu banghini aphan sitame raikom saikhi atum pen ingnangpon cheklo. Kachingnang chek banghini lake Nagaon District Dhing Police Station angkang Lakarghat arong amekar Sulman Ali asopo Nur Uddin arta ningkan 43 lapen Nagaon Police Station angkang Bhokotghat arong amekar Ulal Uddin asopo Ujhar Uddin arta ningkan 24 pusi pangthekpon. Bangso kiri tarlip asai kedeng ahut Khatkhati OC Roman Bordoloi, SI Deepak Lahon, ASI Tikaram Barari lapen Babun Chandra Barik atum chetongdun. Lapen kenepon longlok aheroin hithi along anam kuti 6 an doji pusi pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.